Tabuk social media wo obidu kaisa viral ongoi tongo tei chung viral video ni mangpili bihani goya ni hini semangka omo ongka bihani goya wo porjotok kendra ni kaisa jorna hini semangka o jorna wo kwbangma porjotok rok thangui tukui tongmani jora no hotate sakani tui belai phanka speed ke tola o kosok se phakya afuru kosogoi phema ba tui aro tukui tongnai porjotok rok bernai thangnai rok kaisa bipod kotor rok kalani katika semangka o tui kosok phema ba a tuyo 6 jona moton borok rok a tuyo kosok na naimani kintu kamini borok tai aro tongnai borok rok borok no banchiri narwkma bai kaisa kotor katimungni yakni yokha hini tabuk social media o video viral ongoi tongo tai norbo nugui makhana o viral video ni mangpili video ni screen o je borok rok sakni tui kosok phema bai chiri khoklai aro tukui tongnai borok rok no bahai ke banchi rwkha.